Donc les amis, une fois qu'on a les points d'IALI le carré magique, ياك كنحطهم كيخرجوا لي soit de la forme. Bien sûr, هاد لو كاري ماجيك شنو هو الدور ديالو؟ هو يبين لينا لا سيتوياسيون ديال ليكونومي. كل ما كيكون الجهه اللي فيها لا كروسونس ايكونوميك ولو شوماج يعني كتكون كبيره، يعني لو كاري كيكون طالع الفوق وكيكون هابط وكيكون هابط لتحت، سيتادير سي اون بون سيتوياسيون. لو طو دو شوماج لو طو دو شوماج بيان سور فاش كيقرب للزيرو مزيانه. لو طو دو كرواسونس ما حدو كيفوت العشرة مزيانه. ليكيليبر اكستيريور كل ما كيقرب من الزيرو كل ما مزيانه، وبيان سور لانفلاسيون كل ما كتقرب من الزيرو كل ما كتكون مزيانه. داكور دونك اون كونتينيو. دونك هنا غادي نمشيو نشوفو اون اوتر كيسيون. Donc, sixièmement, petit b, commenter le carré magique en vérifiant la compatibilité des couples d'objectifs économiques. كيف ما كتعرفوا في les objectifs économiques كاين des objectifs compatibles وكاين des objectifs incompatibles. شنو هما les objectifs compatibles؟ هما les objectifs اللي كيمشيو مع بعضياتهم. مثلا لا croissance كتمشي مع la baisse du chômage. Par contre, l'inflation كتمشي مع l'équilibre extérieur. D'accord؟ وي كل ما كيقربوا من الزيرو كل ما مزيانه. من غير شنو هي الحاجه اللي كل ما كتقرب من الزيرو كل ما كتكون خايبه؟ هي لو طو دو كرواسونس. يعني لا كرواسونس ايكونوميك خاصها تكون بالعكس، خاصها تكون تفوت الزيرو، يعني تكون 5% 6% الفوق. داكور دونك هنا غادي نمشيو نشوفو لا شيماتيزاسيون ديال لو كاري. كنلاحظوا بان le taux de croissance 4%, le taux de chômage 8%. L'équilibre extérieur تقريبا moins 1,3 ou le taux d'inflation تقريبا 2,2%. دونك هنا شنو غادي نلاحظوا؟ بيان سور دونك غادي نقولوا بان en 2010 le chômage ne se vérifie pas car la croissance économique est de 4,1%. يعني كنلاحظوا بان الشوماج طالع ولا كروسونس طالعه، دونك ما كايناش اون كومباتيبيليتي، ما كاينش التوافق بيناتهم. وبيان سور كنلاحظوا بان حتى الانفلاسيون مع لا بالانس كوميرسيال elle ne se vérifie pas. علاش؟ لان l'inflation elle est maîtrisée ولكن le déficit de la balance courante s'est aggravé. D'accord. Donc 6P كنلاحظوا بان لو كوبل ديال الشوماج
croissance n'est pas vérifié, ou le couple de l'inflation ou l'équilibre extérieur ne sont pas vérifiés. Donc, septièmement, en vous basant sur le document 6, lisez la donnée encadrée du graphe. يعني غادي نمشيو document 6 نقراو la donnée qui est encadrée. document 6 ها هو document 6. علاش كيهضر الdocument 6 كيهضر على l'évolution des indices des composants de la demande et du PIB au Maroc, base 100 en 2005. Donc هنا عندي l'indice d'évolution de le PIB. Le PIB en 2008 كان l'indice ديالو 131. C'est-à-dire que le PIB, donc هنا شنو غادي نقولوا au Maroc en 2008 la production ou la valeur ajoutée des agents économiques a augmenté de 31% en 2008 par rapport à 2007. باش كنعرفوهم ils ne sont pas vérifiés هو فاش كنلقى بان لا كرواسونس طالعه و لو شوماج طالع. داكور دونك هادي سي با لوجيك. ولا فيريفيكاسيون الثانيه هو فاش كنلقى بان لو طو دانفلاسيون هبط ولكن لو solde commercial il s'est aggravé ou le باقي déficitaire. Bien sûr, là on compare 2009 مع 2010. Donc هنا شنو غادي نقولوا في لا ليكتور ديال لا دوني اونكادري غادي نقولوا بان au Maroc en 2008 les richesses créées ont connu une hausse de 31% par rapport à 2007. ديما فاش كنبغي ندير لا ليكتور ديال لانديس الا كان لانديس كيساوي 131 كنقص منه 100 كتبقى لي 31. هذيك 31 هي اللي كنديروا عليها لا ليكتور. داكور دونك ندوزو لا كيسيون سويفونت. Petit b b1 déterminer l'équation de la droite de la forme y est égale à x plus p selon la méthode des moindres carrés, c'est-à-dire la méthode développée. Donc هنا bien sûr oui exactement oui. Donc هنا pardon غادي نديرو au Maroc exactement j'ai pas fait attention au Maroc en 2008 les richesses créées ont connu une hausse de 31% par rapport à 2005 لأن déjà عطيني l'année de base. اوكي بالنسبه للسات B1 donc B1 خاصني نحط la formule. On sait bien que y est égal à x plus b l'ajustement linéaire.